Bisi free lah tu dikena marap. Ah selalu enti ada datai rumah cak tu deh. Ah. Ana ana laju meh kereta. Okey. Pangan dia ga nyempu lai enggi ka galak isai. Eh tepung keras kalo lah. Hello class. Nemu giga dek. Busy dek ka. Meeting kau. Hello. Nene pengawa tu dia berumah. Dini tu lipat. Uh, ba taman ku. Ku nganti dek ba taman itu. Okay, bye. Lama dengan tik pasal Enggak, enggak lama. Baru satu saat aku dengan tadi. Itu. Enda, cuti kami. Ku baru tu baru pulai nganjung kaban ku ba Gedurong tadi. Nama nya ukai sanu ari nyin ka. Ni. Nyin. Ya mai ka. Oh, ni. Nyin. Aram tu kin. Aram. Tok mua ne. Uh, kaban ku aja ya. Ke pangan ku. Bula udu de. Nama nama tu pangan ke bedau cik tua. Bujangnya pangan aku Bujangnya pangan aku Padamu niru dirimu Nuan tiru diri Ya bina sayau kaku Nuan tak kena tipu Malu kuning haluan ngambu Asalnya rindu kaku Pabila ya digantung Hi guys, hi everyone. Nama aku Kena ingat ke aku Lebu hati ya rindu Enggak suratnya Berbulan jatuh cinta Bintangkan tali semaya Surat Jangan lupa subscribe guys.